Nyob zoo, hnub no vas thib 23 na. Xwb kuab mas zoo tiag tiag, lam tseb rau teb qos no zoo tiag tiag. Nplog de de thiab, tab sis mas nplog de cov sab nraum no na, mos tiag tiag. Nplog de cov sab nraud, yus mam de cov sab hauv no. Nplog phoj tej no no tas, mos tiag tiag. Nplog de mas nplog muab hlais hlo hlais hlo na. Nplog tsis de peb Hmoob de, nplog muab hlais hlo hlais hlo. Nplog mas de heev tiag tiag. Tsib rau hnub koj tuaj ib thib ces yeej dawb vog. Zoo tiag tiag cov xwb kuab no. Qos loj tiag tiag li ob hnub no, qos loj kawg li thiab. Teb tshiab daim no mus npawj tshiab tsis tshua zoo. Ob hnub no twb yog zoo thiab tab sis mas li hais tsog lub xoj ntshav kub kub es mus ntsis tuag me ntsis me ntsis zoo li sib zog sib zog. Ob hnub no pib zoo, pib zoo kawg li lawm. Nyuam qhuav xyoo no khwv tas tas kuj yog tsis fab thiab na, daim no tsis tau nthua li na. Zoo kawg thiab na. De ntsis xwb kuab na. Nplog nyuam qhuav de tag nrho sub, nplog qhuav de tas. Tuaj xawb, tuaj saib ib zaug ces tseb rau tej ntug teb no ces de me ntsis me ntsis na. De no mos tag tag, nplog de heev, cov no zoo heev tsis pom txog li. Nplog de heev, nplog txhob de mas zoo heev cov no. Zoo tiag tiag. Zoo tiag tiag li. Xwb kuab lauv los tej no mas mos nyuj nyoos no. Zoo tiag tiag ntsis xwb kuab. Nplog de heev tab sis mas tsis ua cas, yus nyob deb ces yus tuaj ua rau ze lawv zej lawv zos ces li sawv daws noj. Lawv kuj de thiab lawv ho tseg rau yus thiab no. Dawb vwb vog li no, ntsuab xiab mos tiag tiag ntsis xwb kuab nws ntxim qab tiag tiag. Cov no mas coj mus xyaw nqaij nyuj mas qab tiag tiag na thiab nqaij npua na. Xyaw nqaij nyuj ces thib ib hlo na, thiab nqaij npua nqaij qaib tej. Zaj no puag tom kuv puav leej tseb no thoob plaws tom ub lawm. Zoo tiag tiag. Zaj puag sab pem no los kuv kuj tseb puag pem ntug pem no thiab. Cov pom pom pem no yog tib si nws. Cov puag sab pem no yog xwb kuab tag nrho na. Sab puag pem ncaj ncaj pem no xwb kuab tag nrho. Xwb kuab tag nrho li. Ob hnub no qos mos kawg thiab. Mos kawg thiab. Cov puag no puav leej xwb kuab tag nrho. Muab rub los ze ze yom. Yog kuv rov qab muab tso deb. Cov no mos tiag tiag ntsis xwb kuab na. Kuj mos li no li lawm, yog no lam tseb rau ces kom nws tuaj ces tau noj xwb na. Tuaj ib zaug ces tau de ib zaug. Nplog mas los heev tiag tiag, nplog los de heev tiag tiag, nws taw mas lawg lwm xwb. Tej no mas kav mas mos ib nyoos tej no. Nplog de ces nplog tsis de li peb Hmoob, nplog ces hlais hlo hlais hlo ib ya cov kav los laus na. Mos nyuj nyoos li no xwb. Tsis xwb kuab. Qos los mos nyuj nyoos li no thiab xwb. Zoo tiag tiag thiab qos na, ob hnub no zoo heev. Zoo tiag tiag li thiab. Xav tias tsis zoo no, nyuam qhuav npus npawj tshiab xwb ob hnub xav tias tsis zoo no. Ob hnub no zoo kawg, thaij cov xwb kuab thiab cov qos no rau peb saib. Tej hnub mam rov qab thaij dua seb nws ho zoo cas. Cov sab nraum no mas haj yam zoo na, nws mus rau sab nraum no tas, tab sis sab nraum no ces nplog de ces nplog tsho tsiam hlais. Zoo tiag tiag na xwb kuab na. Xwb kuab ces zoo mus no na. Zoo tiag tiag ntsis mas. Cov no yog nplog txhob de de mas ntsis mas ntsawg dawb vog xwb, zoo mus no na. Ntev tuaj saib ib zaug ces yeej pom ntsis tha mab da no, tab sis mas yog nplog txhob de mas ntshe ntau tshaj no na, ntsis mas ntshe yuav dawb vog xwb, tab sis mas nplog de heev. Mos kawg tab sis mas nplog de heev. Zoo tiag tiag ntxim xwb kuab. Qos los kuj zoo thiab, ua rau dig thiab qos. Qos kuj zoo ua rau dig thiab. Zoo kawg thiab. Ua xyoo no xwb, pom lawv ua ntshaw lam ua tsis khwv kawg. Ob lub no qos zoo kawg, yuav laum loo li thiab na. Zoo kawg li thiab, tam sim no sawv ntxov lawm, tab tom 7 moo tawm xwb, tuaj tim tsev tuaj txog tim teb no. Ntsis xib kuab no mas laum tej qos no tas li thiab. Kav liam zoo dhau ces nyias nyias nyob nyias lawm. Thaij no tas ib pliag kuv mam de, thaij rau peb saib tas ib pliag mam de. Zoo tiag tiag, mos nyuj nyoos cov ntsis xib kuab no. Xib kuab los mos, qos los mos li. Xiam nplog dej heev dhau es tshuav me ntsis me ntsis es tsis npaj ham li. Leej twg tuaj ncaj leej twg noj tsis ua cas tej no. Khoom noj khoom haus xwb ces yus tseb thiab yus cog tej no ces sawv daws noj xwb. Qhov tej no de tas paub hlav ne, tsis npaj ham li lawm. Tab sis mas nplog mas nplog paub kawg thiab, nplog de cov sab nraud xwb, cov sab nraum hauv no ces nplog kuj de thiab tab sis tsis tshua de ntau nplog. Qos zoo kawg li thiab. Thaij li no rau peb saib xwb, cia ib as thiv tom ntej no kuv mam rov qab tuaj mam rov qab thaij. Zoo kawg nkaus li. Ua tsaug ntau peb los saib li no, lwm zaus peb mam rov qab saib dua.